Now, you don't tell that the machine. Utole buhela nila pala halo nila hapa ki umwalimu so utole buhela ka to lebo amfe ditsebiso tsa rona ho tswa hona jwale ho fihlela tsatsing le tlo beha mo rona go tsamaya re a leboha Siyabonga. halimametse Manimamele. labuye hapa Abuya futhi. lasimameli Namba mameli. re a leboha Siyabonga. re tlo sebetsa ka Vrydag on Friday Sizosebenza ngoLwesihlanu from 9 kusukela to ngo-9 11 ukuya ku-11. re kopa ho leboha in advance Sicela ukubonga ngaphambilini hore le tla mamela ukuthi nizamamela. mohlolomong Mhlawumbe la simameli ha angamameli futhi. ho batleha batho ba 50 funeraleng Kufuneka abantu abawu-50 emngcwabeni. ka letsatsi le leng Ngelinye ilanga re tla tsoga sizavuka ra tsoga bophelo ba boela mo re botsebang teng impilo yabuyela la siyijwayele khona. then we will invite you Sizanimema futhi re tlo etsa a commemoration ceremony ya mama sizokwenza isikhumbuzo sikamama ba tloholi ba mohafa ebakaxone bamuhafa ba re ba le ba tlang ho tshedisa abafuna ukududuza. re tla ya hae etsa ko strateng Sizenzela emgwaqweni at least it is ventilated kunomoya ventilated lapha. Haleluya. ona oxygen e fetang eo Akukho okudlula lokho. re a leboha Siyabonga. ke le batla te mashiane e tlabe le hona mo kerekeng tse ka se hlabisitse o tlo qala ka 9 o'clock o tlo feletsa ka 11 o'clock o tswe ba mo keresia o bua ka now ke kopa ha o tseba ne ke tlo kopa go ba lelo ba o ne ba kgethile lo pele na ka rona e ba nyane re sebetsa ka nako a ke ne a ba batle motho a setse re fitile go speech by neighbor or speech by somebody ha setse re le kopeng o moya o khone o thinthulo o la shara because of our from tanda ko e fitile what ntebolo e nna ka yo so you know for the fact of the family e buisa le wena gore o tlo bua ka laphlano bena kana go tshotse bua bona o tswa go a tlo sebetsa batswadi ba ke rata go le leboa tlhompe di phileng le tshebisano mmogo e re etseng sehlopha sa rona KG re a leboa tate Nthabeleng ya tsa o bitsa ka lebitso re a leboa yes ra tseba ona ba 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 la ketso ba ka finyela batho ba ne re phela bophelo bo bo jwale ha ba kgone ho finyela rata hore re a leboa ka sena se ba re tlo kopa ha o ba le sebetso wa re lebohela fela o fitileng nna le puo e ke tlo e buang batho ba ba utlwisisa ke kopa o re rapedise re le lelapa hobane now